bhante bo nang hi nang e? Mongla Longkar. Mongla Longkar. Mongla Longkar sthabit. Mahappabha mahatteja mahabhaya mahabala mahakarunika dhira sabbesanang sukhavahatiti. Ecche May major 8 tarik, 2021 Ingreji, Sonibar, 1428 Bangla, 2564 Buddho bojor, Borkhol upojelar Beganasuri Adam Megunor joda bole dol kutir ekkan baninei, bhikkhu songho aninei, iho jibono sugotte, poro jibono sugotte, je ekkan dol punno hamor mane jai jokkor. Ei punnor probabe bekkunor dol ashirbad pebar ojokkoi. Iyan udit gurinei egottore iye bek punno guri onore hakkon somoy nonei dhormo hoda loi, mane hoda hobar bego agendi. Trilogo bego dangor bego geni Debo manobor sasta Gojen Bhogobano udije otaliye sodda loijo bondona gojei. Santikor nirban dayok Gojen Bhogobanor dol sot dhormo udijeyo otaliye sodda loijo bondona gojei. Bisuddho sreshto dokkinar joggo santo indriyo sorbo pabo molohin onek gunojukto somriddhi prapto asobohin Gojen Bhogobanor dol saboko songho udije, sommuti songho udijeyo otaliye sodda loijo bondona gojei. 12 bojor dhori gai gai jal jongolot thenei dutango palinei dhyan sadhona gurinei je porom Mohabuddho gyan pei jeye, sei opromotto purush durlob siddhiman Buddho putro ama bekkunor porom pujjo saboko Buddho Bonobhante dagi udijeyo otaliye sodda loijo bondona gojei. Mor pujjo jibonor bek bor dangor mohan bhante dagi udijeyo otaliye sodda loijo bondona gojei. Ecche ei punno holat Koruna Lokkit Mohathero, Girimananda Thero, Mongla Longkar Thero, bhantegun sumutto, bhantebo sumutto je bhantegun ecchon, je sramonun ecchon, bekkunor pobitro jibonor ogadho baredi motti kamona ashirbad dinei, ei punno holat jittun jittun ecchon, ebar elo ejon noi, toma bekkunor, toma mori je gedi attiyor, goda duniyar bek songsaror bek puran bolar suk ok mongol ok, Gojen Bhogobanottun ei borani sedinei hakkon dhormo hoda loi hoda hobar jangor, tumi bekkune dol huji punno mon loi suno. Goda tin bhubonot Buddho dagir probab pani oi begottun bek. Buddho dagir tejchani oi mane begottun bek. Buddho dagir proggagani oi mane begottun bek. Buddho dagir bol shoktigani oi mane begottun bek. Bek poran bolare duye gorana, meye gorana, hojpanani oi mane begottun bek. Buddho dagir gyano shokti loi mane bujonani oi mane begottun bek. Pittimi jogodot bek poran bolar mane sugotte oi olode Buddho dagi, bek poran bolar mongolotte oi olode hi Buddho dagi. Buddho dagi tara olakke aro hi songsar sagorot hul no peye baja baja poran bola unotte, songsar sagorot hul no peye baja baja poran bola unotte, Birat birat bide dokke, birat birat ye dibe dokke, dibo dokke. Songsarot mare ye, babare ye, poran poragunottei Buddho dagi tara olakke dol gom hoj peye doye luk ma baba dokke. Songsarot asroy nei, asroy ariye, asroy nei, asroy mile no bajje. Sanye poran poragunottei Buddho dagi tara olakke dol asroy di pariye. Asroy mane dada dokke. Songsarot rokke nei, uboy nei, bo nei. Ei je rokke nei, poran poragunottei Buddho dagi tara olakke hi? Dol rokka gotta, rokke guri pariye, mane dokke. Songsarot thebar jaga nei, thebar jaga nei, thebar jaga mile no pacche. Sanye poran poragunottei Buddho dagi tara olakke dol thebar jaga di pariye dokke, dol thebar jaga guri di pariye dokke. Songsarot durgoti poran poragunottei. Songsarot durgoti poran poragunottei Buddho dagi tara dol sugoti guri di pariye, mane dokke. Songsarot aro bondhu nei, somajje nei, bondhu ariye, somajje ariye, poran poragunottei Buddho dagi dol gom doye luk hoj peye, mane bondhu dokke, dol gom doye luk, mane somajje dokke. Songsarot aja nei, aja ariye. Ei je aja nei poran poragunottei Buddho dagi tara olakke dol aja mane guri di pariye dokke. Dol aja ani di pariye dokke. Songsarot hono soron asroy nei. Sanye poran poragunottei Buddho dagi tara olakke dol gom mane soron asroy mane dokke. Pittimi jogodot jatte guri Buddho dagi olakke bek poran bolar mane sugottei oi, bek poran bolar mane mongolottei oi tara. Ei je Buddho dagir dol sot dhormo upodes hodani jarattun monot puribo, jarattun gom lagibo, jarattun sroddha ebo, jara mane palon guribak, sei ponditor jibon din din mane dolottun dol oi jebogoi. Suklo pokker sap, siyen hi din din te mane bari jebode. Suklo pokker sap hi siyen? Din din mane je bari jebo, sebabe te ekdin hi purnima por oi jebo. E Buddho dagir dol sot dhormo upodes hodani jattun monot puribo, gom lagibo, sroddha ebo, sunibak, palon guribak. Ei se ponditor jibon din din mane dolottun dol oi jebogoi. Tara loukik bhabe nana uttom sreshtho dol jinisseni tara mane pei jebak, monusyo sompotti loi tara dolottun dol oi jebak, aro debo sompotti loi tara mane dolottun dol oi jebak, nirban sompotti loi tara hi dolottun dol oi jebak, bek dugottun mane mukto obar oi jebak tara. Hajei jibonot, hajei ami manuj prottekei mane sugi obar sei, hobaille obar sei, baj gotte obar sei, emon ki bek dugottun mane mukto obar sei. Hono jone duk ami no sei. Hi omongol ami no sei. Durbaga pora hobaille ami sini no sei. Bekkune ami hi, ei je ami probojje oye, hitte oye di? Mane sugi obatte, hobaille obatte, baj gotte obatte, dugottun mukto obatte. Ei je tumi bhante hitte annyode, hitte Bono Biharot je je song tollo di, hitte Buddho murti dan gorotte, hitte songho dan, ei thela theli mejameji goromot nana ham thenei hitte iyot edo? Ami hi sugi obatte ser, hobaille obatte ser, baj gotte obatte ser. Ei je manuchchune hitte edo goromot dan habodonne tara? Hitte eto hola bagan gottonne, hitte monot jum habodonne, hitte gaj lamadonne, ittur hosto guri. Hitte gum no jei no jei, lega pora sige na, private sige na, tenga de na, ei se ui se, tali mani. Na, na, sugi obatte ser ami. Hobaille obatte ser, baj gotte obatte ser ami. Ei jibonot, ei manusso sompotti loi, mane dolottun dol obar ai. Debo sompotti loi dolottun dol obar. Nirban sompotti loi dolottun dol obar. Sugi obar, hobaille obar, baj gotte obar, bek dugottun mukto obar. Ei dol ashirbad pebar. Mane dol hamani olode amar hi? Tumi je nettun nei, erottun murottun hari, iyan je tumi je ecche ekka, hille ekka, mane dan punno guri jolloi? Sattan pele diye. Iyan je guri de, punno hamot milolli, punno hamot ongshogrohon gorolli, o, sattan noi, hoi sattan age uduni, ikku manjor ham de. Tar pore je jettur pare, mane sil niti palibar sor, sil niti rokka guribar sor, aro je bhabona hamo mane guribar sor, ei mane dol, mane punno hamani. Te Buddho dhormo ganot, Buddho dhormo ganot gyan noi, sommok dristi onei. Buddho dhormo ganot hi? Mane gyan noi, sommok dristi onei, sroddha guri, ei punno hamani guri parli, ei dano punno hamani guri parli, mane phol pai, mane phol age. Gyan noi, sommok dristi onei, sroddha guri punno hamani guri parli, ei dano punno hamani gurili, mane phol pai, phol age. Roton Sutror moddhe Buddho desona gojje. E puggala aṭṭha sataṃ pacattā cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, ete ca dinnāni mahaphalāni. Enne ekkan age. Buddho sasonot jigun Sotapotti, margo pholo labi, Sokidagami margo pholo labi, Onagami margo pholo labi, Orohot margo pholo labi. Igunore hoide atto ajjo purush hoide igun. Igunore hoide hi? Atto ajjo purush. E atto ajjo purushun ser jora Sotapotti margo labi, Sotapotti pholo labi, ek jora. Sokidagami pholo labi, ei margo labi, Sokidagami pholo labi, dui jora. Onagami margo labi, Onagami pholo labi, tin jora. Orohot margo labi, Orohot pholo labi, ei ser jora. Buddho dagi igunore yo, mane jatte guri prosongsa gojjon, igunore yo jatte guri hi bahini gojjon. Ama dokke rode pidiye, horone pidiye, naksitto gene pidiye, igun do bohut durot, igun nang tang no udibo ar. Udibo. Buddho dagi hare bahini gojjon ne? Ei se atto purushune yo. Buddho dagi hi jatte guri bahini gojjon, prosongsa gojjon. Ama dokke genedi, dude pidiye, rode pidiye, horane pidiye, sitto igun do uo. Tara igun dene no jebak igun. Ei hi guribo ar? Nai mama se khana mama bala se ase, je do bikko ni ben lagacche bikko. Oh. Ei, iyan. Tarpore, Buddho dagi prosongsa gojje, bahini gojje. Buddho dagi prosongsa gojje, bahini gojje. Sei Buddho srabok, Buddho siccho gunoi olakke tin bhubonot jatte guri dano jinisseni buji loba jatte guri. Amattun sanye ole ini laj gore. Bole tumi icche bade dile laj gore. Tarai dano jinis buji loba. Te iyen dana guri huli lobar, mottun hi agede? O, tore MA pass podon, tui certificate neyo to, primary iyen onni. Tore laj no guribo ni. E laj gore. E jette bujo na ne hodi. Tole so, ei se ajjo purushune oi, tin bhubonot jatte guri dano jinissani buji loba, buji loba. Tarare dan dili, se dano phol, etesu dinnani mahaphalani, etesu dinnani mahaphalani. Tarare jodi hono jone dan donne oi, hono jone dan goronne oi, se dano phol idu hi? Soro bui, soro pegot, ei soro pegot mane dan tumi lagei diyo na. Ei ter ei onne siyo. Dan hudukko yo udunne. Igun do soba oi pare, igun do oi paron nei goto. Hintu ei se tarare dan dili, hono jone dan dile, dan golle se dano phol, dangorottun dangor mohot phol, mane pejano de. Te Buddho somoykalin ei je dan punyo tumi je guri jor, gorib manujo tara mane dhoni oi jeyon, gorib manujo mane iye thaguye oi jeyon, aro tara hi, aro tara Buddho daneyo tara mane dhoni oi jeyon de. Te ikkunu sanye mane dega no geleyo, suno no geleyo, hintu Buddho somoykalin iyan juri tara dol mon loi, mane gyan guri, sommok dristi one, sroddha guri, mane dan gurinei tara hi gorib manujo dhoni oi jeyon, thagoye oi jeyon, aro Buddho dhoniyo tara dhoni oi jeyon, mane dhoni oi jeyon. Sekke sanye mane roi jeye ai de. Tarpore so Gojen Bhogobane elo Rajogrihot, Benubonot. Sekke Rajogrihot Purno nange ikko hub gorib manuj, je sumon sristi gorot, ye ham gurinei hedo ai. Hub gorib manuj sumon sristi gorot, ye ham gurinei ye hedo. Ta Purno olode ta mokko, ta ji uttoro aro Purno ta poribarot tinjon manuj. Sekkene ye Rajogrihot goda berei berei ye hoi dilakke, 7 din dhori bole hi nokkotro pira utsob solibo ai. 7 din dhori nokkotro pira utsob solibo de. Te Sumon Sresti Purnore hole hoide, "Purno, ami do helle bege nokkotro pira utsobot jebong. Te tumiyo mane jeba nahi? Tumiyo jeba nahi?" Te Purno hotte, "Probhu, se nokkotro pira utsob do thagoye manjotte, o agede manjotte, ham no golle ami hei no pei, ham no golle din no jai. Ama sanye gurib manjotte hi aro nokkotro pira utsob? Hi aro nokkotro pira utsob? Probhu, gurugun pele mui helle buyot ye ham gora jem." Te se hi olode, "Thik age ai, jebe de ai, thik age ai, jebe de ai." Sresti jiyegoi. Tarelle benne Purno ta mogore olode, "Bodre, Bodre, Bodre. Manje jebakke nokkotro pira utsobot. Ami gorib manuj, ham no golle hei no pei. Ami jebonge hamot. Ecche dole dale bhat rani ranai, more buyot bhat ni dibi, dole dale more bhat rani ranai buyot bhat ni dibi." Purno ta mogore siyen hoi jai, langolan loye, gurogun do jalo, mane buyot. Dharma Senapati Sariputro Bhante 7 din dhori Nirod Somapattit elo. Sidinne Nirod Somapattittun ene, ye udinei, Purnore ye sogot pocche. Purnore sogot pori, Purno ham guribode buyot sabek tole dare age. Purno tare dega, Bhantere dega loge loge bondona guri garai. Gat doloni gajo hotta dilo, mudobar pani ani dilo. Te Sariputro Bhante aro Purno moge, Purno je bhat ani dede solat, lagot pai para guri sabek tole hi age goi. Purno moge, Purno je bhat ani de, dole dale rani ranai. Bhantere dene ta monot olode, "Wah, ecche hi mor sobhaggo, ecche mor sobhaggo. Jedinne Bhantere lagot pang, sedinne adot hissu no thai. Ar jedinne adot hissu thai, Bhantere lagot no pang, Bhantere lagot no pang, ecche." Ado hidu age, aro bhantere lagot pelung. Ei mor hi subhaggo, hi mor ei je subhaggo. Bhantere bona guri patton, "Bhante, mo sanye gorib mile dan ekkana gojilo, mo sanye gorib mile dan ekkana gojilo." Ene bhante sabe hoda hune tuli di. Punno moge sroddha guri bhattun dali der. Oddek ode bhante ijiredi mana gore. Punno moge olode, "Bhante, igun bana ekjono ojon bhat, ekjono ojon bhat, ama begor sugotte mongolotte, bekkun, bekkun lo," guri bekkun mane dan di. Punno moge ekkan dinai prarthona gorillo de hi, "Bhante, tumi je dhone dhoni oyo, amiyo jen sei dhone dhoni oi," mane prarthona gorillo, "Sugi oi." Sariputro bhanteyo se bhattuno hono ekkan dol jagat dinei mane punno guri degong. Tar pore indi purno oddo purit jaga, 6 mon dhan buyo jaga, al soi sai, mane gurugun iri di, belare gurugun iri di, gadot tole boji, pet porai aol paol oi, pet delili guri ta mukko hitte pode hitte se gurugun iri dinei. Ta punno mogeyo hi? Aro gorot daba, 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 daba je jai, mane tor sulu tor ani anai, hi jette guri rani ranai, bhat toi dumuri dumuri ejer aro de. Punno moge. Dumuri dumuri ejer. Ta monot elode, ecche do deri olo. Samiye judi adekke more jol golle, jem pai golle, rag golle, ama punnogan ekkore mane sej oi jebo goi, ekkore sej oi jebo goi. Ei je noi para, ei hai hai luong luong ole goi. Punno moge, punnore dagi olode, "Sami, sami, sami. Ecche ecche monan ekkena dol gor, ecche ecche monan ekkena dol gor, ecche ecche monan ekkena dol gor. Tore badani dede solat dhormo senapoti Sariputro bhantere lagot peyong, to bhattun mui dan didong, mui aro tore badani dongor, mui aro tore badani dongor." Punno siyen sunor loge loge aro bej huji oi jeyegoi, te olode, "Bhodre, mo bhattun dan dinei tui bari dol gocchos hotte. Mui ecche bhantere dan dol lega do hotta dong, mudobar pani dong, gom oye." Punno aro te sanjuri aro mane priti sroddha utponno gocche, punno moge lungegoi. Punno belani boi age, pet porai, pet delle guri agul bol guri age. Hub sode mode dole dale bhat hei gai. Ekkore mane ta mokko horot mada bor age, ekkore biyal guri ghum jeyegoi. Te punno mogeyo aro duguri duguri jeye jai, aro ejana. Teyo motamoti bol bojje de, teyo ghum jeyegoi. Te punno gumottun jagi jagai hoide, "Bhodre," hotte, "ecche bej deri guri bhat hanai, aro bej guri ghum janai, sogediyo hi ek babotte dangor bo," hotte. "Sade mui al soyonge, jagan hi goda sora jolotte degongotte hor." Sade hoide sogediyo ek babotte degongor, hi mui al soyonge jagagan hi bana sona jolotte degongotte. Te ta moge hoide, "A muiyo do hi sona jolotte mane degongotte. Muiyo do hi sona jolotte degongotte." Punno iye hijette guri se buyot jeinei saiyodi, o, gecche guri sona. Hi ego para, hi amo goba, hi ego para, amo goba. Sariputro bhantere, dhormo senapoti Sariputro bhantere dan dinei, hi olode se pilebot doram borok guri sona bore barai. Ek pile sona loi raja sidu mane lungegoi. Samone edokkani don do rajare no hole no paribo. Tar pore pilebot ek pile sona doram borok guri bore barai, ek pile sona loi raja sidu mane lungegoi. Rajare bekkani iye bangi suri iye hologoi. Rajayo ajong ajong guri olode, "O, Sariputro bhantere dan dinei, ini tomar olode, Sariputro bhantere dan dinei, ini tomar olode." Rajai 1000 sogot bahon loi, sei iye buyottun sonagani anibar loi manuj dibadi. Hi acchorjo, hi amogobar. Ene hintu gegecche sona, mane tara Rajar don, rajar don guri doli, bekkani iye madi udan do. Aro iye raja sidu ene se hoda holo hi? Rajare holak hi? Raja hoide tumi se hingiri doro de je se sonani? Siyen do rajar don, ami mone gojje, rajar don, rajar. Na, na, ini rajar don no obo. Ini punnor don, sanye guri mane dora puribo. Te sanye guri se sonagani raja udonot, rajbhobono, iye rajbari udonot tubo latti di, sona hurbo. Boi thagede, hi aji at ojon, hi oi jeyegoi. Sona hurbo, aji at ojon, hi oi jeyegoi. Te rajai nogoror bek dhoni sestigunore mane daginei iye pujo gollode, edokkani dhon iye hattun age nahi? Bekkune honne, "Maharaj, edokkani dhon harottun nei, harottun nei." Jattun, iye raja olode jattun edokkani dhon. Tare hi upadi de jai? Bekkune olakke jattun edokkani dhon, tare Mohasreshti bilinei hi upadi de jai. Te rajai olode, "O, jattun edokkani dhon, tare Mohasreshti bilinei upadi de jai." Te rajai se punnore Mohasreshti bilinei sreshti pottan mane dilo. Punno do edokgulo mane gorib manuj, tattun goro nei, jagayo nei, te manjo gorot thai te. Manjo gorot thai. Te rajai hono ekkan jagat haje hajai ghor tulibar, ami ekkan mane jaga degedi. Te punno eto dhon ta. Osirei olpo dinei dol ekkan bhobon mane toiri goriye baneye, te je bhobonot porongona dinot, bujen Bhogobanore Mohabhikkhu Songho loi mane pang gojje, 7 din dhori te iye mohadan di. Te Gojen Bhogobane yo din mane, 7 dinot din mane tarare iyen guri mane dhormo hoda suneye. Ei sei dhormo hoda sunene sunene tara tino jone Sotapotti margo phol mane lab guri jeyondoi. Tar pore punno dagi se somosto dhon tara bekkani Buddho sasonot tara hamot lageyon. Buddho sasonot oi, iye, dan don, Buddho sason tara mane seba guri deyon. Ei so, Buddho dhormo no ki, ejanye mane iye phol age. Roton Sutro moddhe aro Buddho hoye, "Yang kinci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ." Enjori Buddho hoide degi, ei jogodot, iho jogodot, poro jogodot, nago jogodot, sorgo brahmo tin bhubonot bego dangor, bego dami, bego dol, jedokkani dhono rottono age, Buddho rottono loi song guribar noi, Buddho rottono soman oi patto noi, onno hono rottono loi Buddho rottonore tulona guribar noi. Tulona guribar noi. Iyan olode mane Buddher mane sresthota. Buddhor sresthota. Hajei ami jodi mane sugi obar sele, hobainde obar sele, bajbotte obar sele, dugottun mukto obar sele, ei mane Buddher asroy amattun mane lo poribo, dhormer asroy lo poribo, Buddhor asroy lonei, Buddhor asroye amattun tha poribo, dhormer asroy lonei, dhormer asroy tha poribo, songher asroy lonei, songher asroy, songher asroy amattun mane tha poribo amattun. Te Buddho dhormogan bek mane hi hoi, bekkani pebar olode mane Buddho dhormogan ai de. Ebabe amattun hi hoi, mane dol hamani ei manob jibonano jodi mane guri no parli ai, ei so, ekkun ami mane manob jonmo mane lab gotte, hoto mane bhaggoban, hoto punnoban. Tar pore ami ei je toma somajje hoto manuj je osuk bisuke aboddo obode, muri jeyonnoi, ama somajje, toma somajje no. Ami do bari baji agi, o. Tar pore aro hi emon emon jaga age, sidu mane bhikkhu songho nibar nei, bhikkhu songho nei, hiyong nei, Buddho nei sidu. Bekkun iya osikkito sigun. Te sidu jonmo oleyo mane hi guribi ami? Tar pore aro ekku so, amar ekku birat ekkan mane sobhaggo. Ami mane manuj ecche, tar pore ami mane baji agi, tar pore ei dol sujukkot amare, amar hi, ebabe, ebabe amattun hi dol hamani guri ja poribo bai. Te manujone amattun dol hamani gorana mane manai. Manujone poriskar porichonno guri thanagan amare manai. Bilai hugur tara hi poriskar porichonno obak, gadi no paron, saban nei. Manujone do gadi pare, saban age, bibhinno kichu age. Manujone hitte hajo. Poriskar porichonno guri thanagan manujone mane soba pai de. Siyen ekku agede thanan ileli. Te jara logoda logade. Manje ta idu pani hibaro, mane gini te ode debedar logo, era hitte edo dole na. Manujone hi sanya hajo, posu na hajo te. Je manujone hitte mane hi hajo. Manujone poriskar porichonno guri mane thanagan mane soba pai. Ghor bari siyen banga banga ok, beror ok, dol sero pala daru dinei. Sero pala mane phul bagan, podda, sini bane pare dol. Te habor sugorottun hitte hojora pai, nilli do habor. Sabanno dok bije dune ek plate dum dum aderele. Goda bek hajor jai rodot dile sumba sono sona bai nigil. Bilai hugur tara sini no paron sini. Tarattun na bai nigile. Te goro sero pala poriskar porichonno. Gom hana, addo hana. Sini mane dol ham manujune. Tar pore hi hoi? Lega pora mane sigena. Tar pore tenga poije hamana. Sagori gorana, bebsa gorana. Sigeni. Ei ekku jiyen soler siyen corona virus, mask dena bazarot gele, baredi nigilili. Sinu amar mane iye dol ham. Je? Te sob saide amar mane ei dolottun dol ham obode hi? Benne benne ami mane Buddho bondona guribong, phul batti dibong, siyong paniyo dibong. Ei je Girimananda Bhante je hodani hoye, se doge amattun mane iye hoda hona, se doge amattun mane iye achoron gorana, se bhabe mane palon gorana, ei bhabe. Te iyan je gori je, tumi ekkan hiyong, kutir mane bani batte gelai de, e so. Te debota ekko, iye Buddho sidu jenei, mane pujo gotte guai de. Hi badane শক্তি বাড়ে, সুশ্রী হয় কি দানে? কিবা দানে লভে সুখ, চক্ষু জ্যোতি হয় কি বস্তু দানে? কিসে হয় স্বর্গদাতা বল মোরে কৃপা দানে। Debota ekko bego judi. Hi dan loi manjor bol shokti oi jai, hi dan loi manjor bol shokti oi jai, hi dan loi manjor mane dol obar oi jai, dol bekkune san. Dol nei ole laj gore de, laj gore de. Bujo? Hi dan loi mane dol oi jebar oi jai. Tar pore hi dan loi mane suk oi jai, mane hi dan loi mane suk oi jai. Hi dan loi sokkun por oi jai, hi dan loi sokkun por oi jai. Hi dan loi bekkani mane dan gora jai. Hintu debota boi iye por gocche guri. Te Buddho hoide olode, অন্ন দানে শক্তি বাড়ে, সুশ্রী হয় বস্ত্র দানে, যান দানে সুখোদয়, চক্ষু জ্যোতি হয় দীপ দানে, সে হয় স্বর্গদাতা, যে করে বিহার দান, তার হয় অমৃত দান, যে করে ধর্ম দান। Buddho hoide olode hi, debota bore? Ei mane tumi je Bono Biharot soto soto bhante ra bhikkhu songho re je mane bhat dan loi, song dan loi, ecche je mane dan diba aide. Bol shokti lab guribar ojallo, ene bol shokti lab guribar hi ojallo de. Tar pore aro je sibor dan dor, tar pore toile dan dor, rumal dan dor, tar pore rojei dan dor, hombol dan dor, at habor dan dor, bedsheet dan dor. Ebare tumi dan no dor. Ei dan, bostro dan loi dol oi jebar. Hi oi jai? Tar pore ei boat, gari, tar pore ei somosto jan, tar pore aro biman, tar pore aro hi lathi, juta, sandal, lathi, sathi, iberi mane ei suk oi jai. Te sini jai tumi je, ami je bek guri ecche. Te siyen hi jan dan no do tumi? Tenga do do siyen. Toma tenga loi sette manje. O bhante hingiri eccho, mui ekkana sot 500 tenga, ei 100 tenga, ba 20 tenga, 50 tenga. Mui ekkana jan danot dong. Mui bhante mane hudu gele sidu tara duon siyen guri. Karon siyen olo jan dan oi siyen. Jodi ba tumi ekkan gari 20 lakh, 30 lakh di no paro, ekkan speed boat 10 lakh, 8 lakh di no paro. Te jokkani jai bole ecchon, bole hiro ecchon, o, sot bole mui 100 tenga dongor, 20 tenga dongor, ei tomar mane jan dan. Sugo do, juta sandal, lathi sathi. Ei, iyanye guri. Te ei mane batti dan dor, ei alo dan dor, gas light dan dor, hodo torch light, hodo light, ei somosto. Je solar dan dedon aro. Ei, ebabe mane sokkun dol, sokkor, ei ojan dol. Te iyanye guri aro hi hoi? Ei je mone hodi, ei je pujjo Bonobhanter tar desona loi, mane dhormo pran onei, bana tumi noi, ei motamoti Parbotto Chottogramot emon bhabe pujjo Bonobhanter agisto onei, hoto bihar, hoto kutir, hoto hiyong, hoto ghor, bhobon, dan dedonne ai de. Bana tumi noi, goda mane iye dan dedonne ai de. Sannye de ami hudukko bhante hangiri ai de. Ar onno bhante unore bek dan dedon. Tara dan padon ai de. Te iben olode mane bekkani dan gori, dan gora jai de hotte ai de. Tar pore aro sari ajjo sotto bujinei, sari ajjo sotto gyan lab gurinei, sannye iye dhormo hoda hobaide, siyen olode mane iye dhormo dan oi jai. Ama indi sari ajjo sotto ami buji no pari, gini no pari. Sannye do oi 16 bhagor ek bhag hi ada sannye oi pare. Bujo, oi pujjo Bonobhante sini iye dhormo dan ne oi. Te sari ajjo sottore dorson gurinei, te sari ajjo sotto gyan loi, te desona gore de ai de. Tani dhormo dan. Te ei mane punno hamani tumi je mane guri dor, te ibeni olode hi hoi? Amar ador mane dol punno ham de. Te ago dhormor mane punno ham oi, ago dhormor dhormo achoron oi, ago dhormor dol ham oi, amar hi? Ei jibonor idu teleyo hi? Bek dolani, bek gomani, bek sukkani. Guri bole yo idu aro amar, tomar ek ekkan je suk no age, dol no age, gom no age, age bekkunor mane dol age, gom age, suk age. Ibeni hi? Hi ago dhormor amar hi? Mane punno ham oi, dhormo achoron loi, dol ham oi, gom ham oi, punno ham oi oi. Ei jibonor hi amar bek dolani, bek gomani, bek sukkani amar. Te ami do manuj onei, ei mane sot, ei hajar bojor idu baji thebar hono jone te angul tuli no paribo, at tuli no paribo. Ei 100 bojor olo idu mane thebar aja nei ar. Har hokke hi oi, mane thik nei. Te poro jibonot o amar te hokke moron oi thik nei. Te poro jibonot o amar jibon hi? Dol obode, gom obode, suger obode, bek ei jonomor mane dol hamani loi, gom hamani loi, mane punno hamani loi. Ei bhabe ami jodi ei punno hamani mane guri pari, ami poro jibonot obossoi mane sugi obar obo, hobatte hobar obo, baj gotte hobar obo, aro hono jone hi bek dugottun mukto hobar obo. Te ja hok, bego agedi do hi nang bhante ora, iye? Mongla Longkar. Mongla Longkar bhante desona gojje, dol desona gojje. Tar pore Krimananda bhante, iyo ba aro ek dol desona gojje. Te eibabe tomare aro kisi kormokota roi loi di gelo. Tomar bekkunor mane suk duk mongol ok, ei hoda honei thum guri dilung.